lose your life. It is because of this same church that made you to die before your time. Osinachi, church has moved on. Family has moved on. Friends has moved on. It is now your children that are the ones suffering it. Your twin sister is coming out now to seek for help, to cry for help because everyone, they have all been abandoned. Your aged mother is in the village, no one to take care of her. That is the more reason you would have been alive to take care of your children by your children, by yourself. Osinachi, you are not yet buried, though. You are not yet buried. You are still in the mortuary. But everyone has mind his or her business. The almighty Dunamis church that you go to sing and bring down glory, they have abandoned your children. Away, my country people, wonder shall never end. Hey, my people, no be small thing dey happen o. Another one don surface the internet again. This very young woman wey una dey see for here so, my people, hey, make una come hear tori o. Kasala don burst again for internet. Still on this the same matter, this Osinachi, our popular Nigeria gospel singer, late Osinachi, wey just bear RIP barely 2 months now, wey she take bear RIP, which is they never still bury her as well. My people, right now, so this very woman wey una dey see for here, she dey let us dey know, and she dey send message to Osinachi wey don bear RIP. My people, no be small thing o, wonder shall never end. This life, sometimes, when you dey alive, make sure say you do anything wey please you at all, at all. Do anything wey please you. No come talk say if your marriage no work out well for you, because of say if you comot for the marriage, people go laugh you or people go mock you anyhow, all those kind thing. Make you come follow people mouth based on say you no want make people talk anything negative things about you. And now no forget say, make una no still forget say dem dey talk am say, who say make dem no cry am, dem go laugh am. Who say make dem no laugh am, dem go cry am. My people, no be small thing. Anyway, my people, before we go continue this matter, make I offer throway salute for all of una first. Hello, my correct, correct people. Welcome back again to my channel. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and locations. If today is your first time you are coming across Lizzie Gist TV channel, you are highly welcome. Thank you also very much for your love and support. For my new subscriber, thank you all. For my old and returning subscribers, thank you all and may God bless you. So my correct, correct people, no be small thing dey happen for internet. Still on this the same matter, Osinachi Nwachukwu matter. My people, una know say a few weeks ago, I still bring one video come where I still let una know how this late Osinachi twin sister, the way she take still respond to so many people wey be say they willingly want to help the family before, the way she take respond to them based on the cry wey she cry out few weeks ago like that or a week ago like that, when she come let us know say right now, the children wey Osinachi leave for ground before Osinachi bear RIP, say they don dey suffer. No be small thing. Comot to see food chop, those children no dey see food chop again. My people, no be small thing. Na dey this woman now come come out, dey let us know say Osinachi, their house rentage don expire tey tey. Nobody gree pay money again, and nobody dey look after those children again. Those children just come dey perambulate all here and there for street, all those kind thing. Na dey this woman now dey let us dey know say na Osinachi really just cause the RIP wey she bear, na she cause am to herself based on say she no want make church come laugh her or make church no come dey give her the wetin she first dey participate put for church, make church no come dey let her dey do all those kind thing again. For that reason, she come please church, she come displease herself. But right now, una see say the children now don dey street. Even the Dunamis church, which is the church wey Osinachi dey go before, before she come bear RIP, say dem no even send about the children again. No one even go look after the children or even go check on the children, all those kind thing. That is why this woman for here dey provoke, like she dey paranoid, no be small thing. No be small thing o, because dem say if teeth dey mouth, na im dem dey do medicine for teeth. If teeth no dey mouth again, you no need to, how you wan come take do medicine for teeth, all those kind thing. Meanwhile, my people, I beg, anything wey una dey pass through for this life, make una no reason am say people go laugh una, people go talk, people go talk anything. People must talk. Yes, that's it. People must talk. If people no talk, you no go know where you stand for life. All those kind thing. Anyway, make I drop this very video for una, make una listen to wetin she get to tell Osinachi, the message wey she get to send to Osinachi. I beg my people, make una join me, like and share this video, subscribe to this YouTube channel, turn on the bell notification icon so that whenever I bring a new video or a new gist, you'll be the first person to be notified by YouTube. Let me leave you up to the video, guys. Bye, guys. Bye-bye. Church that made you to lose your life. It is because of this same church that made you to die before your time. Osinachi, church has moved on. Family has moved on. Friends has moved on. It is now your children that are the ones suffering it. Your twin sister is coming out now to seek for help, to cry for help, because everyone, they have all been abandoned. Your aged mother is in the village, no one to take care of her. That is the more reason you would have been alive to take care of your children by your children, by yourself. Osinachi, you are not yet buried, though. You are not yet buried. You are still in the mortuary. But everyone has mind his or her business. The almighty Dunamis church that you go to sing and bring down glory, they have abandoned your children. Have you seen it? Have you seen it that you would have left the marriage when you know it is abusive? Because abusive marriage can do so many damages to your life. But because you believe so much in pastors, you believe in so much in what will the world say. Now the world, they are not saying anything. They only used you to make money. Some of you use you to grow their page on social media. Some of you use you to make money. Some of them used you to do so many things. People post your pictures everywhere, up and down. Everybody was talking about Osinachi, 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 Osinachi. For how long? Highest people will talk about you is for 1 month. They will forget about you. If you are so important, it will last for 1 month. If you are not important, 1 week, 2 weeks, they'll forget about you. It's just happened to you right now. Upon how influential you are, Osinachi, they have all forgotten about you. Everyone now is minding his business. Have you seen why you should have stayed alive for your kids? You were in an abusive marriage that you know is not working. But because of what will people say? What will the society say? What will my pastor say? Because of that, you decided to die inside a marriage. Osinachi, you were the breadwinner. Osinachi, you have everything you needed. You have all the power. Just because you want to look perfect before people. That was why you died carelessly. Now the society are minding their business. The church have not even gone to see your children. They don't even know how your children are faring. That is why the Sunu church is a scam. Church is the biggest scam ever. For those of you that believe in so much in church, is a scam. Some of them opened this church for business. Some of them were not called. Nobody called them. Some of them called themselves. Some of them know that church is a very lucrative business. They all open church. That is why when you come to this part of our country, you will see so many churches. If church is not a business, why can't we have one church alone? Everybody will go there and worship God and go. But because it's a business, everybody keep on pulling out. If the number of church that is in this town, in this country, is greater than the congregation itself, because it is business they are doing. If it is not business, tell me why someone that wants to open a church will go to a babalawo to prepare charms for him so that he will get customers. The kind of thing business people do. Business people, when they want to open their church, their business, they go to Babalawo, they go to all these native doctors to prepare charm for them so that customers will come. If church is not business, why would they go to that extent? Osinachi, this is the reason you died. Because of these people that are not genuine. Because of these people that are not genuine. Some of them are not genuine. They are very few. Few of them, very little of them that are genuine. Others are fake. Others are business people. That is why before you associate yourself with any church, people should talk terms and conditions of business unu na-eme. So that anything that comes out of it, you people will share it. It is business. You don't do anything for free for any church person. It is business they are doing. Don't go, you went there and you were singing free of charge for them. At the end of the day, what happened? You died and they moved on. Life goes on. Have you seen it? That is why you must not die because of anybody. That is why you should have stayed alive. You died because of what will people, how will the society see me? Which society are we talking about? Is it not the same